Quieres inspiración, quieres que todo te salga bien, quieres una vida diferente, pues déjalo todo a Dios. Y déjame contarte mi corta historia en 15 palabras. En Ecuador casi nos matan y en Perú me fui de frente contra un tráiler. Y mira, ¿lloré? Sí, lloré hasta la última lágrima, pero me levanté como un berraco, mijo. Y dije, nunca nadie me detendrá. ¿Soy débil? Jamás. ¿Dejaré atrás mi viaje? Nunca en mi vida. ¿Y qué es lo que hice? Es tener a Dios al lado. Y para mi suerte, la moto intacta, yo ileso, pero el fierro del tráiler doblado. Sácale una sonrisa a tus tragedias y verás que tu vida cambia totalmente. Arriésgate, da todo, viaja, conoce y vive la vida. Saludos desde Cris Edu Locuras. Para el mundo.